E mahi tahi ana Te Wānanga o Aotearoa me te Rōpū Tohu Tākaro Māori o Aotearoa ki te hanga pukapuka hou e pā ana ki ngā toa hākinakina Māori. E pukumahi ana Te Tari o te Tohu Tākaro Māori ki te hanga i te pukapuka Mana Tuku Iho, arā, Nā Toa Tākaro Māori. We can tell the world about Māori sporting success. Neke atu i te 100 tau o te ao hākinakina Māori kei te whakarāpopototia ki ngā whārangi o tētahi pukapuka, ā, e mahi tahi ana te Tohu Tākaro Māori me Te Wānanga o Aotearoa hei whakaoti i te pukapuka nei i roto i te rima tau. To be an informative base for all to go and visit and look at Māori sporting history and Māori sporting success, profiling individual Māori athletes and Māori sporting organisations. Koinei ētahi pukapuka e kōrero ana mō ētahi hākinakina o te ao Māori. Engari ko te pukapuka hou e pā ana ki ngā hākinakina katoa, kaukau mai, hiki mai tae mai rānei. And and that book will not only cover just the Māori sporting greats but Māori in sport where there's many whānau that have many representatives from Aotearoa and and Māori sporting teams Many, many in that family that have gone on to, on that international stage. Koinei ētahi toki o te ao Māori kei te whakaurua ki tēnei pukapuka, ko George Nepia, toa whutupōro, Leilani Joyce, Michael Campbell mā. And all those other great athletes and teams right through to the current Māori All Blacks producing, the Māori members of the netball and the Kiwi Rugby League team and the great individuals like the Buck Shelford, Stacey Jones, Waimarama Taumanu, Temepara George and of course of late Benji Marshall and Jose Gear. Ko te tikana ka whakarewahia tēnei pukapuka i te huritau 25 o te Pōtuku Taona ki nā toa hākinakina Māori ka tū ki Ngāruawāhia a te tau 2015. Rapara Tawhai, Te Karere.